Jotona lamsogo जों tabuk chenglai paper 2 ni first semester unit 4 ni Norogno Khulumjao koglopno o koglop karijaka me talni 1997 bishu enka o koglopno जों kisa sa saimalai porlaina saka o koglopon kha jefuru seinya Budhrai Debbarma bini saksolia bemar manjari tokuro bafro khlanya musungoni jini hatek amani kokok boron bagi via saksolia bagi bok khlaimai haini bagi bini kha khamjagai mokolti mukti yojago enkai abno teinya bo khlanya musung bo phancholia sugyani bagi ne botam khakya phainai biskang salni bini ukolgo phaitongnai siklarongno bo yak kongni chabai khorok kongoi khulumo je norok phainai bin tangbai barano sam khaide ne bo koglon bisini bujungnai bujika enga sangtabo koglopni joto kokbotanga poribunya senggono explain khalinde bujinane nailende bujiya ka norok sengdi boro bujiya comments khaine bujika enga pulyawon tongo ochini hani kiching takok bukok okra sakra srai kholai bo hani kok sai tongka sini tipra hani heda kiching takok bukok tabo kiching ge sengje sini saksalai kiching yar halai manta takok bukok takok ngkes sini asai shong salarok takok bukok buri dongno hanjago okra sakra sarai khonai jotono boring kha yak kongni chabui khorok kongai jotono khulumjao bokha klibe ani tamsaka yak kongni sabui bokhorok kongai jotono khulumjao bokha klibe je bokha klei chini bokha ni bisingo bokha klei जों जे abo bai positive one sugo e abo bai bo jotono no tamo khulumjao unsa samada ongkha sido sayada ongkha sido bo abo khaimani abo buibasa da sadano sara saja gyangno bo abo no one sukliya agle silia norokno sibai sinai norokno khulumjao bole abo saide tong bo saimaliya bo jespan thondorong sisinai norokno khulumjao honge nang sayang ka nakar de sa khang ka nang accept khainari haine bagi to bo nongno khulumui tongle heda financial ni sikla salai rokno okra sakra sai khonai jotono no bo abo kokno saito hamiata hanbai sidi hamiata hanbai jadi angle malia norokni bagai samung tangnani saksukliya ani bo tam khakya se ohani boroni bagai bini musungman tongmani abo khlai malia tangi malia haini bagai ne bona hamiata hanjidi hamiata hanjaba sidin so ngem bole malia chini bagai boroni bagai chini hani bororok chini tiprasa bosong chini amani kokok boron bagai bo khanya musung bo khlai malia tamo norokno tam khaine abo samungno norokno phai khlai paini ne bo sanani nai bujika baka khamsawoi mokolti mukti yoru sachung sakaisa te salkisa botam saga bo khlaimanya bini bakhaw musung male tong fia khlaimanya getamung to bini mokolti mukti yoru tong baka khamsawoi mokolti mukti yoro tamse khlaisinai ba he deba sachung sakaisa te salkisa bahike thangnai engka bo tai as khanya musubo khaimaliya hanga ka boabo to tai khaima sugya no ni bini bakha pai peke hanga ka dabu tamo je kisen misa sal tong mane amo banya bo ka thang tong bai ke lai thang mano yab so wan so siu bujika hanga ke sak sugliya ani kha khamui tongo ani lama ko pulung dogora kebeng so bin bo saine tongo ani sak sugliya kha khamui tongo ani so lama ko pulung dogora kebeng iko bo sak sugliya kono phan thoni phajo bo kaisale khaena mungsale khaena to kono labo जोंनु bolong kutu himi thanga angke lama sanam jage tamo semuri buduro yakmungo saundro busuro kebeng mahaino iyabono dogra kebeng anso buji makhana na sojorate buji angke comments kai sadi chini video oro bujiya oro word bujiya ko obo hike ngendoro oboni pura materials nangka notes nangka ngendoro chini website kokborok.guide.in no habidi nge norok nongni palok bai o video no share khanyani tapokti chini channel no subscribe khanyabo tapo bujika nge sang thalayo nai koklobo thangna thangke bo kebeng oborok songpai sanani nangya norok no nuko norok no siwa nge o kebeng tamo thangi tongnani lamawo tamo ngi busungni paso kebeng ta he duba nangya brisene se pana ya kungo kun wai besle sengya kung papau ya brishe manai ba iyo bo hai nge norok no nugui tongo norok no siwa abo nge obo hanyo
जों ताबो रमैया दिन जों ताबो सामु मुसा kaham khanya thangka hingga tamu kan nini gana ni gini ni borok no ihi obo khlai mangala khani bona kemi tong ni namo hingga abo जों sini gana gini जों abo nukjagin tong he toba जों jesek samu kaham khanya thani गोबां borok no nini ora basa phanya kebeni basa phanya musum abo जों tei hunya nangya जों abo nugunya tong shiwin tong akong no sajabo Muktui kuplung mokol bai ani khaham ya khabai kha gekham khabai kha kosom ani khabai ani ukolok olo phainero norokno nunghor jabon bo tau bo koin tongo bo to sakchole liya khale melia hangangke bini khaham ya khabai bini o kha jora jora basa jora jora thuyu yo bahai kha gekham khamsawi tongo bo busu jora te khamsa tongo na khlanya musungman se boka soja ko khlai menya bini sak musungma tongi bo khlai menya ko busu khamoi tong heda sengam tnya ble जों माने मुंसा कासे गाहाम खाया थांगा आंके माना खलाय जागो गो जोंआबो साइसमा दङ गाहाम होनने इंगे सिनि बखाबो तो जों थैदों बले खामै दङ इंगे ब खायमे फनो आनि ओकलो ओलो फाइने र नरगनो नुहर जावसो इंगे बो तो खायमालिया बिनि ओलो जे जेनेरेशन दंना हेदबा दाबो आं जे सामो खायना मुसुम माने आंबो खायमालिया आंके आनि ओकलो को फाइ दंनाय बनो फना अबो खायदि खनि मा बुजंनाय आबा हायसि बुजिका इयाव कखनो साजागो Hingga bo bini khlaibaya samung rongno bini musungma rongno next jini borok phanye je bini ukologo phanye borokno khaibai dihni botam khaja nunghor jau koi jau bujika azar bujikna ble phaidi sinte kisap nalene tomani phan kedal tubui phaidi kha kedal tubui phaidi norok tang phaidi norok sak phaidi sini hawo sini borokni bagai ale silia norokno sibai sinai Norogno Khulumjao saksi kelas salai. Ajo orok tam sasaka. Norok je bini ulok phanyero phan kadal tuwi phaidi kha kadal tuwi phaidi karakai phaidi norok o samungna khanye ke khanye ne buni kebe mok kasaya. Buita khanye hinga ne giri jage ya beri usulna ni kokno saya. Neng phan kadal kha kadal noi phaidi sam obo khoroksa ne kok saya. Group bodol khawine o samung kahamno khlai phaidi o kokno bosau. Norok no tang phaidi norok no sap phaidi norok no samung no tangnai norok no obno sap nai norok no obno nai thogrnai chini hawo chini borok ni bagi borok kok saka chini hawo tiprasa hawo chini tripura hawo chini borok ni bagi chini je kok borok sanai borok ni bagi chini tiprasa ni bagi angle silia norok no sibai sinai boto khlai majalia ingke bo silia norok no sibai sinai norok no khulumjao saksi kelas salai ingke so sikla salai phanye next generation ni phan katal khakata tuin phanye samung tangnai tai aborong no botam ha koi harka tam nei saksi kala salai no bo tamo khulumjao ni ko ge bujika sosora songobon short ke bujina thaka hanke bo koklok nai kisasa saksai ni bagai bo bini khanya musung mani hani bagai chini borong ni bagai chini aman kokborok ni bagai khlai malia hani bagai bo next generation olobi ni kolok phanye aborokno botam khai koi horjao khulum hojao je norok khlai paidi phan katal khakatal tubunya norok no sanam paidi norok no chap paidi sikla salai no tamo khai nung horjao enga bini saksole bagi bo khlai men bagi tam khai kya bo yak kong ni sabui bokrok kongai sini o hani okra sakra sai khonai taku buko tam khai bo nakram bo sano bujika norok no khulumjao koklok kha khai norok buji makana Tomong buji maya hangkan norok sini video comment khaiti boro bujia bobo bujia hangkan norok o video no share khanya bo non follow ai baksa share khanya bo tapokdi tei norok of materials ni notes complete na hangkan norok sini website kokborokguide.in no habi nai mano hangke जों tawo selainai koklop seikreng Budhrai Debbarma ni sini mungno tei koklop seikreng Budhrai Debbarma asaikha 1956 BC ni 28 December talo Bini asaimani thaingka mandai amsaini sargoria kamibo bo jefru repjo poriwitongo means class 10 o poriwitongo apun simino bo simungo hapka simungni haparo yak beraka animan bujika inke tawo bo sunya tongko buskango bo je kathang tongso sunya thanai abo sungsaimano inke bini simungro rangsakni khurungpui hani manoso haini bagai to sungtini syllabus ma khasang pornani shape mangka heda Iya bahai, hingga bini simurong bisingo seng naliana, bini simurong bisingo
bini kogrobai belai tongo te sobini rok tong bini kogrobai belai bo bai komthing karijang mani mungka khakamo abo kogrobai belai engke samayita hani katha tongo abo engka sobini rin karijang mani engke bini bo bai sei karijak bijab rok tongo kaine abo engka sengjetal porimani Norogno Khulumjao bijab bijab ni mungka tamo kolom tui rumku Pujika, sengse Norogno Khulumjao abo tamo kolom beda o kolom bo bijabo karijak angkangke kolom tui rumku besok bisiwo metal ni 1997 bisu bujika tabo te kaise bini karijak bo bai karijak kolom bijab ni mungka sal habna seka abo bo bisiwo karijaka abo 2002 bisiwo karijaka bujika engka abo angka bini sinimung te bini simu engke khaklaya norok dini topic jotona bujibai kena engke norok bai haini hai malai finai te kaise video te kaise topic no tei nei ini bagi asung no jotona no